mandat de faire ce travail. Das ist der zweite Punkt, der hier für unseren Bruder natürlich enorm wichtig ist. Et ça, c'est le deuxième point qui sera naturellement aussi important pour notre frère. Ich denke, man kann nicht Pastor einer Gemeinde sein aus der eigenen Fähigkeit. Je crois qu'on ne peut pas être pasteur d'une église au travers de ses propres forces. Da muss man sehr viel lernen und kriegt es trotzdem nicht hin. Et là, tu peux bien étudier, mais sache que tu n'y arriveras pas. Die Herde, die wir das sage ich mal so, einfach zu dir, die anderen brauchen ja mal nicht zuhören. Et là, le Seigneur te dira, là, je te dirai tout simplement que tu ne dois pas écouter à autre chose. Die Herde besteht aus Schafen Le Seigneur te donne les brebis, und aus Lämmern. tous ces brebis. Die sind ganz einfach zu weiden, gar kein Problem. Ils ont déjà grandi, ça c'est pas un problème. Dann gibt es ein paar schwarze Schafe dazwischen. Il y a aussi certains brebis qui sont aussi noirs. Die zu leiten ist schon ein bisschen schwieriger. Pour les conduire, c'est un peu difficile. Aber das ganz Dumme ist eben, Mais ce qui est un peu ridicule dans tout ça, dass in jeder Herde auch noch ein paar Böcke sind. et chacun aura toujours, il y aura toujours un pont entre toi et ces gens. Und die zu leiten, das ist ganz, ganz schwer. Et pour conduire ces gens-là, c'est très très difficile. Sie haben immer ihren eigenen Kopf. Ils ont leur propre tête. Die wollen immer das, was die anderen nicht wollen. Ils veulent toujours ce que tout le monde ne veut pas. Stoßen die anderen. Et ils dérangent les autres. Die sorgen immer für Unruhe. Ils sont là, ils dérangent. Die Herde besteht halt auch aus diesen Böcken. Et le Seigneur a aussi besoin de ces boucs, donc de ces boucs ou de ces chèvres, en d'autres termes. Und jetzt hat jeder Pastor die Aufgabe, die ganze Herde zu leiten. Et le Seigneur a donné à chaque pasteur le travail d'avoir tous ces gens-là. Und da reichen einfach diese eigenen Fähigkeiten nicht aus. Et pour conduire tous ces gens-là, ses propres capacités, c'est insuffisant. Da braucht es diese übernatürliche Bevollmächtigung. Là, tu as besoin de ce mandat surnaturel. Petrus, das Beispiel für jeden Hirten eigentlich, der schreibt einen ganz interessanten Vers in seinem Brief. Pierre écrit quelque chose de très intéressant. Der schreibt dort, weide die Herde gottgemäß. Il dit, parce que la terre a plu à Dieu, Nicht als Herrscher, pas en tant que créateur, pas en tant que maître, also nichts mit Chef und sowas. pas en tant que chef. In der Gemeinde gibt es keinen Chef. Dans l'église, il n'y a pas de chef. Da gibt es einen, der steht oben. Il y a seulement un seul qui est là-haut. Vorbilder der Herde werden. Tout simplement, il y a l'image, l'exemple, suivre l'exemple de Das ist Jésus. immer Teil der Berufung. Ça, c'est une partie de la Vorbild der Herde zu werden. Il faut être l'exemple, il faut être exemplaire, être comme Jésus. Und das schreibt doch Petrus. Et Petrus écrit, écrit, Paulus, der auch weiß, wie man eine Herde weidet, et Paul aussi qui connaît comment est-ce Dieu, kommt so gegen Ende seines Dienstes mit den Ältesten in Ephesus ins Gespräch. il vient à la fin de son ministère, il dit dans le livre d'Éphésiens, Und er sagt diesen Ältesten von Ephesus, il dit aux anciens de l'église d'Éphèse, hört mal, ich habe euch die ganze Wahrheit gesagt, ich habe euch alles gesagt, was zu sagen ist. il dit, je vous ai dit toute la vérité, j'ai dit tout ce qu'il y avait à dire. Aber denkt dran, wenn ich weggehen werde, Mais pensez un peu, s'il faut que je m'en aille, dann wird es nicht nur Böcke geben, sondern es wird auch Wölfe geben. il n'y aura pas seulement de bouc, mais il y aura aussi Wölfe, die die des Gemeinde, loups. die Herde von außen bedrohen, Des loups qui viennent dans l'église de Dieu. und auch Wölfe, die die Herde von innen bedrohen. Et il y aura aussi des loups qui seront aussi. Il y aura des loups ravisseurs. Und ihr Ältesten, sagte den Ephesern dort, habt die Aufgabe, die Gemeinde zu bewahren. Et vous, les anciens de l'église d'Éphèse, vous avez le devoir de protéger l'église. Zu beschützen. Vous devez prendre soin de l'église. Wer kann das mit der eigenen Kraft tun? Qui peut faire ce travail par ses propres forces? Es gibt keinen Pastor, der das hinkriegt. Il n'y a aucun pasteur qui arrivera par ses forces. Es sei denn, er ist bevollmächtigt von Christus. Ça veut dire qu'il n'y a que le mandat de Jésus, du Christ. Oder wenn wir noch ein bisschen weitergehen, Si nous voulons
aller un peu plus loin. Das Johannesevangelium Kapitel 17. Dans le livre de Jean 17, In Vers 12 sagt Jesus, Jean 17, 12, Jésus dit, er selber spricht hier von sich als dem Hirten, il dit, tout ça, lui seul en tant que le berger, von seinen 12 Aposteln. le berger de ses 12 apôtres, Da sagt er, ich habe alle bewahrt. il dit que je les ai tous gardés. Ich habe alle, die du mir gegeben hast, beschützt und bewahrt. Tous ceux dont tu m'as donné, je les ai gardés, j'ai pris soin d'eux. Bis auf den einen, den Sohn des Verderbens, damit die Schrift erfüllt würde. Mais il y a un qui est le fils de la malédiction, de la perdition. Auch dieses Beispiel fordert unwahrscheinlich heraus. Et cet exemple, c'est aussi ce que nous pouvons prendre. Und es zeigt uns auch die Grenzen unserer pastoralen Möglichkeiten. Ça nous montre quelles sont les limites aussi en tant que pasteurs que nous avons. Wir brauchen diese übernatürliche Bevollmächtigung unseres Herrn. Nous avons besoin de ces mandats surnaturels de notre Seigneur Um diesen Dienst tun zu können, zu dem der Herr uns berufen hat. afin d'accomplir le travail à laquelle le Seigneur nous a appelés. Am Ende im 2. Korintherbrief seines Dienstes sagt Paulus nochmal, À la fin de son travail, Paul dira, da lässt er so ein kleines bisschen in sein Herz hineinschauen. quand il regarde dans son cœur, Und da teilt er den Korinthern mit, was ihn so beschäftigt und bewegt. et il dit aux Corinthiens ce qui le bouge, ce qui le touche dans son cœur. Und dann zählt er auf, was ihm alles so widerfahren ist. Et il est dit comment est-ce que ça va être. Ich habe Prügel bekommen, Il a dit, j'ai eu des boucs, ich war mehrfach schiffbrüchig, j'étais dans des bateaux, il y avait des dangers. einmal wurde ich auch gesteinigt. Des fois, on m'a lancé des pierres, Ich habe gelernt, mit viel auszukommen. on m'a lapidé, mais j'ai été enseigné comment est-ce que je peux être avec plusieurs gens, plusieurs personnes. Das war vielleicht gar nicht so schwierig. Aber C'était difficile. ich habe auch gelernt, mit nichts oder mit wenig auszukommen. Et j'ai appris d'avoir beaucoup et j'ai appris aussi d'avoir peu. Da zählt also ganz viel auf, was ihn beschäftigt. Et il dit beaucoup de choses qui peuvent vraiment nous bouger un peu. Und dazu, so sagt er dort in diesem Vers, Et dans ces versets, il dira encore, kommt die Sorge um die Gemeinden. il y a encore le souci de l'Église. Das beschäftigt mich Tag und Nacht. Le souci de l'Église sur lequel je travaille nuit et jour. Wie es wohl den Gemeinden gehen würde. Comment est-ce que l'Église va continuer? Hier lässt uns in sein pastorales Herz blicken. Ça aussi, nous devons en avoir dans notre pastoral. Auch das ist ein Ausdruck des tiefen Mitgefühls Ces sentiments profonds que nous avons für die Menschen, die ihm anvertraut sind. pour les gens qui nous font confiance. Jesus hat seine 12 Jünger, seine 12 Apostel bevollmächtigt, diesen Dienst zu tun. Jésus a donné à ses apôtres le pouvoir de faire ce travail. Und wir bitten, wenn wir dich ordinieren nachher, Et lorsque nous allons vous ordonner, après ici, um diese Bevollmächtigung, vous allez avoir ces pouvoirs. diese übernatürliche Bevollmächtigung. Vous allez avoir ces pouvoirs surnaturels. Dann lasst uns noch mal einen kleinen Schritt weitergehen. Ich hoffe, dass ihr noch weiter seid einigermaßen. Allons un peu plus loin. Noch mit unterwegs. Nous sommes encore sur le chemin. Wir möchten noch einen Blick auf diesen Dienst in der Gemeinde tun. Nous voulons voir un peu comment est-ce que ce travail s'est fait dans l'Église. Bill Heibels ist ja bekannt bei den meisten von uns, denke ich mal. Il y a plusieurs de nous connaissent ces choses. Er sagt mal, die Ortsgemeinde ist die Hoffnung für die Welt. Il dit l'église locale. L'église locale est l'espoir du monde. Das ist eine, wie man so schön sagt, eine sehr steile Aussage. Ça, c'est une parole, comment dirais-je, on dit une parole de force. Die Gemeinde ist die Hoffnung für die Welt. L'église, c'est l'espoir du monde. Eure Gemeinde ist die Hoffnung für heute. Votre église, c'est l'espoir de Reutlingen. Das gilt für alle anderen Gemeinden natürlich ganz genauso. Ça, je crois que c'est pareil aussi avec toutes les autres églises. Warum kann man so etwas sagen? Pourquoi est-ce que nous devons dire ainsi? Die Gemeinde ist die Offenbarungsstätte der Herrlichkeit Gottes. L'église, c'est la révélation de la puissance de Dieu. Sie ist der Platz, der Ort, wo der
Auftrag, den Jesus selber begonnen hat, weitergeführt wird. C'est la place où Jésus lui-même a commencé son travail. Die Institution in dieser Welt, durch die der allmächtige Gott sein Reich baut. Les situations qu'il y a dans ce monde auxquelles Dieu seul a permis, Das ist die Gemeinde. ça c'est l'Église. Und hier an dieser Stelle ist die Aufgabe eines Pastors, dass er zusammen mit allen anderen in der Gemeinde sind, dieses Instrument Gottes weiter voranbringt. Ici, en tant que pasteur, c'est être un instrument que Dieu a donné pour son travail. Dabei ist diese Gemeinde eher mit der Stiftshütte im Alten Testament zu vergleichen, als mit dem Tempel im Alten Testament. Et nous pouvons comparer cette église avec l'église de l'Ancien Testament, et le temple de l'Ancien Testament. Die Stiftshütte war ja der Ort, wo sich die Herrlichkeit Gottes gelagert hat. Là où il y a la gloire, là où repose la gloire de Dieu. Der Tempel war auch der Ort, wo sich die Herrlichkeit Gottes gelagert hat. Le temple, c'était là où Dieu avait envoyé sa gloire. Aber der Unterschied zwischen den beiden, Mais la différence entre les deux, der Tempel war eine statische Einrichtung, eine feste Einrichtung. Le temple, c'était un lieu qui était bâti et resté sur place. Und die Stiftshütte war etwas, was in Bewegung war. Et comment dirais-je, la tente, c'était ce qui était en déplacé. Und im Neuen Testament lesen wir im Hebräerbrief, Pardon? im Hebräerbrief lesen Dans wir, le livre d'Hébreux, dass wir hier keine bleibende Stadt haben, sondern dass wir immer unterwegs sind zu der zukünftigen. le livre d'Hébreux nous dit que nous n'avons pas une cité permanente ici sur terre, mais nous regardons ce qui est à venir. Gemeinde ist immer in Bewegung. Et l'Église, c'est une institution qui est tout le temps en mouvement. Wenn Gemeinde aufhört, in Bewegung zu sein, hört sie auf, eine lebendige Gemeinde Jesu Christi zu sein. Quand l'Église ne bouge plus, ce n'est plus l'Église vivante de Jésus. Natürlich gibt es da ein stabiles Fundament, keine Frage. C'est vrai qu'il y a la fondation qui reste la fondation, ça ce n'est pas la question. Und dennoch ist die ganze Geschichte immer in Bewegung. Mais l'histoire de l'Église, c'est ce qui fait que l'Église soit en mouvement. Eine Gemeinde, die in Bewegung ist, Une Église qui est en mouvement, braucht eine sehr konkrete und sehr klare Leitung. c'est une Église qui a besoin d'être conduite, d'être concrètement conduite. Bei einer Gemeinde, die zum Stillstand gekommen ist, Une Église qui reste tout calme, qui reste sur place. da sind auch die Regeln festgelegt. Et là où il y a les règles qu'on a déjà bien établies, Da braucht es keine dynamische Leitung mehr. à ce moment-là, il n'y a plus de direction dynamique. Eine Gemeinde, die in Bewegung ist, braucht eine dynamische Leitung. L'église qui est en mouvement, cette église a besoin d'une direction dynamique. Eine Leitung gehört, wo der Herr hinführen möchte. Et la direction, c'est là où le Seigneur veut vous emmener. Das Beispiel ist die Wüstenwanderung des Volkes Israel. Par exemple, comment la marche des enfants d'Israël dans le désert. Es braucht den Mose. Moïse, Es braucht den Josua, il y avait Josué aussi, um das Volk von Ägypten ins verheißene Land zu führen. qui devrait conduire ce peuple de l'Égypte à la terre promise. Den Weg zu finden und den Weg zu gehen. Et ils devraient trouver le chemin, ils devraient y marcher aussi. Sich auf die neuen Situationen einzustellen. Et une fois ils étaient devant de situations nouvelles, ils devraient faire avec. Und sich auch herausfordern zu lassen für das, was im Moment dran ist. Et il y avait des défis à relever aussi pendant ces chemins. Und ich glaube, wir leben in einer Zeit, in der Gemeinde Jesus sich mehr auf die Situation der Zeit einstellen muss, als es früher der Fall war. Je crois que l'Église actuelle de Jésus est devant des situations qui sont plus dures que l'Église dans les temps passés. Wir müssen eine Offenbarungsstelle der Herrlichkeit Gottes in unserer Zeit zu sein, eine Sprache sprechen, die Menschen um uns herum verstehen. Nous devons avoir le langage de Dieu, le langage, ce que nous allons parler, afin que les hommes qui sont avec nous comprennent. Die Formen verändern sich. Et la forme change. Die Formen müssen neu definiert werden. La formule doit être de temps en temps définie. Die Zusammensetzung der Gemeinde verändert sich. Quoi ça Comment la forme de l'Église, ça change. Neue Menschen kommen dazu, die andere Erwartungen haben, andere Vorstellungen. Il y a des gens nouveaux qui viennent à l'Église, ils attendent beaucoup de l'Église. Und
da ist Bewegung erforderlich an dieser Stelle. Et en ce moment-là, il faut que l'Église bouge. Für euch ist jetzt das direkt persönliche Wort für euch. Et ça, je dirais, il y a une parole qui est personnellement, je m'adresserai personnellement à vous. Für euch wird die Herausforderung sein, dass ihr in diesem Land, in dem ihr seid, Gemeinde Jesus seid, die auf der einen Seite für die Leute in der Gemeinde sind, passt, auf der anderen Seite aber auch in die Kultur hineinpasst, in der ihr seid. Vous aurez des défis à relever dans un pays où vous êtes appelé en tant que pasteur à conduire l'église. Il y a les gens qui sont là que vous allez conduire, mais il y a aussi la culture de ces pays qui est de l'autre côté. Die nachfolgende Generation wird andere Vorstellungen und Erwartungen haben als die vorausgehende. Et il y aura la suite des générations, ils auront à attendre beaucoup. Um auch für eure Kinder, für die nachfolgende Generation Gemeinde Jesu zu sein. Et pour vos enfants aussi, qui viendront après, comment est-ce qu'ils sont dans l'église de Jésus. Seine Entwicklung. Ils ont besoin de changer, de grandir. Auf der sprachlichen Ebene. Il y a la langue qui est là. Auf der kulturellen Ebene. Il y a la culture qui est là. Und jetzt kommt es darauf an. Et cela dépend, non? Dass es gelingt, die Stärken, die ihr habt, la force que vous avez, die Gaben, die Gott euch gegeben hat, le don que Dieu vous a donné, mit den Stärken zu verbinden, die es hier schon gibt. Avec cette force, avec ces capacités que vous avez, être en contact avec Dieu. Dass es gelingt, dass der eine vom anderen lernen kann. Et il y a aussi une situation que les gens doivent aussi être enseignés. Und wahrnehmen kann, wo der allmächtige Gott bestimmte Stärken in eure Kultur hineingelegt hat. Et les gens qui doivent aussi, il y a aussi les gens qui doivent aussi prendre au sérieux ce que vous leur donnez par rapport à leur culture. Und das hier in unserer europäischen Kultur zu leben, ist eine Herausforderung. Et vivre dans notre culture européenne, c'est vraiment un défi. Gemeinde, die unterwegs ist. L'église qui est sur le chemin. Da braucht es eine starke Leitung. C'est une église qui marche, qui est sur le chemin, ça a besoin vraiment d'un leadership fort. Da braucht es übernatürliche Befähigung. Ça a besoin de capacités surnaturelles. Da braucht es göttliche Weisheit. Ça a vraiment besoin de la sagesse de Dieu. Ich kann nicht eine Person machen. Je ne peux pas faire d'une personne. Es sind viele Personen gemeinsam, die das tun. Il y a plusieurs personnes qui doivent faire ce travail. Dann sind wir überzeugt, dass das auch gelingt. Et là, nous allons aussi réussir. Und das wird zum Segen werden. Et ça, il y aura aussi la bénédiction qui est là. Das wird zum Segen werden für die afrikanische Kultur. Nous sommes bénis de la culture africaine. Und es wird zum Segen werden für die europäische Kultur. Et il y aura aussi la bénédiction de la part de la culture européenne. Dahinter steht der Gedanke Gottes. Et là derrière, il y a aussi la pensée de Dieu. Wir möchten unseren Bruder jetzt segnen, dass er da so ein richtiger Leuchtturm ist in dieser Entwicklung. Nous voulons aussi bénir notre frère parce qu'il va entrer dans ce travail. Das machen wir jetzt miteinander, oder? Ça, nous allons le faire ensemble. Amen. Ordination. L'ordination. Das ist so ähnlich wie eine Hochzeit. C'est pareil comme le mariage. Da kriegt man viele Fragen gestellt. Il y a beaucoup de questions. Man muss alle Fragen richtig beantworten. Et à toutes ces questions, on doit y répondre vraiment bien comme il faut, correctement. Die Antwort ist eigentlich nicht schwierig. La réponse n'est pas si difficile que ça. Man muss eigentlich immer nur Ja sagen. Il suffit seulement de dire oui. Und dann anschließend das tun, wonach man gefragt wurde. Et à la fin, on fait ce qu'on a demandé. Das werden wir jetzt tun. Et là, ça, nous allons le faire maintenant. Wir bitten, dass ihr als Gemeinde jetzt aufsteht, das seid ihr schon lange gesessen. Nous vous prions, s'il vous plaît, de vous lever. Masur, dass du nach vorne kommst, ich möchte dich bitten, dass Et le frère Massour avec sa femme. Die Männer sind ohne die Frau ja maximal 50% wert. Die Männer sind ohne ihre Frau ja maximal 50% wert. Les hommes, vraiment sans leur femme, ils sont 50% importants. Deshalb möchten wir auch beide segnen. C'est pourquoi nous voulons les bénir les deux ensemble. Ordiniert wird unser Bruder Antonio. Notre frère Antonio sera ordonné. Da war auch der Antwort. Il va nous répondre. Als erstes so eine Feststellung. La première question, c'est
Bruder Antonio Masur, du weißt, dich von Gott zum geistlichen Dienst berufen Tu sais que le Seigneur t'a appelé dans ce travail und stehst heute hier in der Gegenwart Gottes, um vor Gott und der versammelten Gemeinde deine Berufung festzumachen. et tu es là devant l'Église, devant Dieu, devant l'Église, afin d'accomplir cet appel, Und in den pastoralen Dienst einzutreten. afin d'entrer dans le ministère pastoral. Und jetzt diese Frage. Maintenant la question. Bist du bereit, diese Berufung Gottes nach Matthäus 6,33 trachtet zuerst nach dem Reich Gottes und nach seiner Gerechtigkeit, Priorität in deinem Leben einzuräumen, auch wenn du dadurch Nachteile hast und Opfer zu bringen sind? Frère Antonio Massoua, es-tu prêt? Es-tu prêt dans cet appel de Dieu, selon Matthieu 6,33, d'entrer premièrement d'être premièrement dans le royaume des cieux et de faire ce qui est de sa gloire, même si de le faire priorité, que tu sois disposé ou pas? Dann sage ja, ich bin bereit. Tu dis oui, je suis prêt. Oui, je suis prêt. Là, je suis prêt. Willst du deine persönliche Beziehung zu Jesus Christus pflegen und in Erfüllung deiner Berufung auf deine geistliche Gesundheit und persönliche Entwicklung achten? Veux-tu donner ta personne à Jésus-Christ et soigner ta relation avec Jésus et remplir ton appel selon ton appel spirituel, selon ta santé et ta personnalité, prends soin de cela, tu le veux. Bist du bereit, Tu es prêt? die Maßstäbe christlicher Lebensführung und Nächstenliebe für dich als verbindlich anzusehen? Tu veux tu veux conduire ta vie chrétienne selon être en contact selon la volonté de Dieu. Und dich einen verbindlichen Lebensstil zu bemühen. Et de te donner la peine d'avoir cette relation avec cet attachement à Dieu. Bekennst du dich zur göttlichen Inspiration der grenzenheiligen Schrift? Tu dois reconnaître la parole de Dieu, que la parole de Dieu est l'inspiration du Saint-Esprit. Und bist du gewillt, zu allen Wahrheiten der Bibel zu stehen und sie zu verkündigen? Et tu es prêt à prêcher la vérité qui est dans la parole et y rester. Dann sage ja, ich gelobe es. Tu dis oui, je le fais. Oui, je l'ai fait. Bist du bereit, die dir von Gott anvertraute Gemeinde zu lieben? Tu es prêt à aimer, faire confiance et aimer l'Église de Dieu, Zu fördern, le conduire, vor Schaden zu bewahren prendre soin lorsqu'il y a des cassures und mit ganzer Kraft zu bauen? et avec tout le cœur de bâtir lorsqu'il y a cassure. Willst du dich um das Heil der dir anvertrauten Menschen mühen? Tu veux te donner la peine d'aider les gens, Niemand aufgeben ne rejeter personne, und dich verpflichten, das Beichtgeheimnis zu wahren. et tu dois être prêt à garder le secret. Antonio Masur, bist du bereit, die Einheit im Bund Freikirchliche Pfingstgemeinden Tu es prêt à s'attacher à l'Église libre de Jésus, zu pflegen und zu bewahren? de prendre